Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō la kotou kātaki e tou fakatasi i le aso nei ki se gaoiʻaga lenei kua tulaki e lenei tinā na ka tou fakafelavei mo ia, ko le takie ti mo le tuitui. Fakasigapāaki e kese o le temi, fakasigātui ka kese, ali ia ka tou ano ke fakamatala tonu mai e ia a fua o lana gaoiʻaga lenei. Sutita, e fakamālō atu, mālō fai lau kātaki. Mālō Apolo. Sutita, fakamatala mai muʻa, ko se gaoiʻaga lenei kua fualoa sau aga fakasoko? Ko sio ko gaoiʻaga lenei fualoa fai laku fai. Ka na ko au na tuitui fai au. Ti toe maʻua mai lenei faigamālie mo iloilo ki tā o le kie. Ko le malama lenei na kaku kiate koe la, mei le tui ki le takie, na maʻua koe mei fea? Io. I le tui, na ako fai au e au. Na tio fai au ki tuitui o le fenua, ti fakatautau au tupu ai loku poto. Ka ki takie la, na ako au loku taina ko Tapoʻou Malisita. Savea Malisita, ko ia lenei na ou ako ia poto loa takie la. Na feʻaki le kamata mai koe lenei lau gaogaoi la? Na faigaofie? E faigataʻa. Talie ko na tupuʻaga la e i ai a neʻa ke fakasoko e gaoi la. Ka tonu foki Aposio ke se fafala ke fakasoko ia nei neʻa la. Ka na kamakamata fai māua o maʻua gafa piesi, o fai e mai, o funi mai e māua neʻa la, tonu ke fakasoko e māua gaoi la. Sutita, ta tuku atu muʻa tui la, ka ko le takie leia au la. Fakamatala mai mo koe pe feʻaki lau takie. Sina ke laku la takie, e tā au ki mata leia o kupeti la. E aga au o ʻaumai kie la, o tuku au kie la i tuʻa aluga, ka vele o kupeti la i lalo. Ti oki ti ʻaumai loa polosi la ia, ale loa o fai loa tuʻa aluga. O maʻua ai loa mata leia o kupeti la. Ti o aga loa koe fakalanulanu ki nei. Ti o aga loa fai loa fakalanulanu loa, saʻu loa kupeti la ia, kae fai loa lona fakalanulanu mo toe tosi loa e ona mata. Toe tosi lima fai ona mata. Ko lau fai kupeti tasi e fakamata fuli koe ki ai au kie la? E kupeti e lua. Io. Na pati mai foki ko Sutita ko fakasigā e lua. E lua. E tā ki kupeti, tā loa ki la. Ko le mata leia o siapo la, e tosi lima fai ai ia. E se fai ai ki se neʻa. Sana ke tā fai māua, e toe tā fai foki ki kupeti la. Kae oki loa lona tā ki kupeti la, ti tosi lima loa e māua, ti tiu fai māua ki lena siapo e tau mai la, ti fakatautau māua ki ai. Ko le loli na fifai e koe? Na fifai loa au la ko na tupuʻaga leia. Ko fakasigā nei o tatou e fakaʻafea, temi ʻafea leia o tatou, tatou la tupuʻaga. Ali loa na fifai e loa ki lenei a tā la. Talie ko le lona ʻave loa la ka ʻave ki atu puleʻaga la, e kese fai la tatou la tā, mo tā la e voti koloa la. Fakatautau atu mo koe, Sutita, ke tio tou pe feʻaki lona tā loa koe kie la ki kupeti la. E tuku loa kupeti i lalo. E ʻaumai loa kupeti la tuku i lalo. Kae tā fakafelaki loa. Nei ki loa lona tā e au. Ti sā loa mata o kupeti la e aluga i kie la. Ei. Ti oki loa lena tā fakafelaki e au la, ti saʻu loa kupeti, kae tosi loa e au, tosi lima loa, leia loa kamata la. E malo vave, talie e oki tuku mo maku malo, ti ʻave maʻu fakalaʻa, ti ʻaumai mei fakalaʻa la, ti tonu ke fakamolemole. Talie ke piki maʻu pena la. Ke maʻu pena. Ka fesili fakaʻoki Sutita ki lau tā kie la, tio la maʻu ke ia nei, ʻaoga mai kiate koe ki tā leia o lau kie la. Ko le pena, ko paeso, ko kupeti, ko le kie. Io Apolo. E maʻu ke neʻa. Ko le kie, ko le pena, ko pena la foki togi veli. Ko la paeso ke pena ai la, ko na tuʻuga neʻa fuli ʻaoga mai ki tā kie la. Fakamālō atu Sutita. E oki foki lenei ia le tama sau ki le tā kie la, kae kau toe fia ilo atu muʻa ki le potu leia o lau tui la. Oki fuli loa au kie la Sutita i le tā, e fakaokioki mai loa koe ki lenei, ki lona tui. Fakamatala mai. E oki fuli loa kie la kua tā, ti ʻaumai loa o tui. Ti aga loa o tau ki aluga, teia iki e ko a latou a teu e o latou fakaau, tā e au, ti tui e au. Ti kapau e se au ni iki fakaau ni teu la, ti tā fai au, ti tui au, ti tau au ki aluga. Ko au fakasigā tui e fia e fai koe Sutita? Sana ke e tui au i tui lalaga, tui togi, mo la fai ia tui fai sana ko kofu e puʻi la, kofu tagata, tui fakapapalagi. Tatau fai mo pe ko teu o gā fānau o fano ki fenua lasi. O fano fenua lasi. Mei toe o fano fenua lasi. Sutita, fakamatala mai mo koe nei fakasigā tui a au e poto koe la, ke tio atu muʻa māua, e silo ina foki māua pe feʻaki ana tui. A tui lalaga, mo leia ke tui. Io, ko tui lalaga la e pakia. Talie e tau puna muʻa e au a fatuʻuga aga la pele nei. Tau puna o le tuʻuga neʻa la fakapikipiki au ti igoa au ai ko tui lalaga. A lenei tuʻuga. Ta ko neʻa e tau puna au ko i feʻaki e aga au o pelu o tau puna o fai ai. Ti ko Tuitogi la ia, ko leia. E pelu au la neʻa la tānaki, kapau ko kofu ke togi, tae mai au fakapikipiki kofu la. E fakapikipiki loa i e fega neʻa? I lona ua la? Fakapikipiki i le ua la, fakapikipiki lima la, i kuaga fuli faʻi o kofu. Fakalogo ki loto kilisitiano. Ti au fakalogo ki kilisitiano leia ka au o fakaau lana teu la pe tui fuli kuaga la po ko le ua faʻi mo le lima. Ko nei teu fuli aʻau la Sutita, e se ko se faʻasiga kie fua e tasi. Fakamatala mai muʻa koe. Ti ko Apolo, ko tā lenei e fai e au la, e fai faʻi au kie fufuli. Aga la pe lenei kie la, ko kie leia, ko kie silika. A leia e tā e au ki ai la. Ti ko lenei a kie, ko kie vetevete lenei. Ti ko, e tio koe la ko kie vetevete lenei. Ko le ā kesekese Sutita o lenei a le faʻasiga kie la silika mo le vetevete la? Ta ko vetevete la ia mātotolu, ka ko silika la e sekeseke. Sekeseke. Io. Ti ko leia tasi a kie te tā foki ai ko tekale. Io. Ko tekale la ia e sana ia mātotolu loa ai la, se tau la mo kie popeline la. Io. Ti mo leia loa a le kie. Io, ko kie popeline la, manifi oki loa ai. Mālō, Sutita. Sutita, ko lenei fuli o faʻasiga koloa aʻau na ke aga o fakasasao mai kia māua. E feʻaki loa a lona faʻasiga fakatau e koe, ti mo le kāiga e au ʻofa atu i lenei? Io. Ti ko Apolo, ko kie silika la ia, e tā e māua la e 4000 le kie. Ti ko kie vetevete la ia e tā e māua e 5000. Ti ko lenei kie la e tā foki māua e 5000. E gato ki le kie le popeline la, e tā e māua e 3000 la māua kie. E i ai se aga fakamalie e toe tuku ki kāiga? Mo kapau ko kie kilisitiano e ʻaumai. E feʻaki lona fakaano lenā? Sana ke saʻu loa e māua le 1000. Fakatātā atu au kapau ko kie silika la e ʻau kilisitiano mo lana kie silika ke tā e māua, e 4000. Ti ko lana kie na ʻau mo ia, saʻu māua le 1000, kae 3000 loa, kae tā loa e māua lana kie 3000. Sutita, lenei lau fai mai lau gaʻoi la, kaku mai ki lenei le aso la, e maʻua koe sou maʻuli ai? E, Apolo, sio fakamaʻuli e maʻua e au ia, talie ko na tupuʻaga leia. E mafi faʻi au la, ta tio faʻi foki au, maʻua loku maʻuli. Ta ka na tio foki au e noa la, e se faʻi e au. Ka ko leia laku tio e maʻua e maʻuli la, e maʻua e maʻuli, ta se faʻi la ti se mata foki māua neʻa fenua la, e ʻaumai ke tā la. E, ga fesili na fakaʻoki fua Sutita, ko le ā e fakatau faʻi koe au gaʻoiʻaga nei lenei, kae se mafai ke ʻavatu la ki nei fale artisanat la? Io. Pe ko nei koloa a tatou e tuʻu saʻele la? E ʻave foki au Apolo koloa la. Se ʻave loa ki fale artisanat la ka ku ʻave au koloa la. Ki koloa e kofitisi la mo koloa e surf, ko leia e tā ai la. Io. Kāiga, ko se gatoʻaga lenā mo se felave ke tou fakatasi ki ai, fakamālō atu ki lakotou fia mamata mai, alofa atu.